Selam arkadaşlar, çamaşır makinelerimizin leke tanıma özelliği olduğunu biliyor muydunuz? Bakın, makineyi hangi programda yıkarsanız yıkayın, ekranda hangi leke üzerine yıkamak istediğiniz beliriyor burada gördüğünüz gibi. Bu gördüğünüz resim kozmetik lekeleri için, bu kan lekeleri için, bu yağ lekeleri ve bu da çay ve kahve lekeleri için. Bu oğlumun pantolonu kahve döküldü. Bunun için çay ve kahve lekesi olanı tanımladım. Ve bu da gördüğünüz gibi fondöten lekesi. Kozmetik ayarını alacağım bunu da. Bakın, ikisine de hiçbir ön işlem yapmadım. Sadece ayarlarında yıkadım. Sonuç gördüğünüz gibi muhteşem. Videoyu kaydedip arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Daha fazla detaylar, bilgiler için takipte kalın.